Atumi June 4, 4 tarik arni BJP atum chepahai pon bor-idet pu aputhak nangli pilo pu-ikji? Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat det aphan lapen ke la nangliphan penpen kadokave non neli kechengsi kardom nangpajirlo, kardom. Alanglo tumi neli sitame Howraghat LA along counting agent dodunlo. Sitame nelitum abangke arlo counting along dokoklo, sitame ahong lapen ke hala announce lapen ke hala computer kepalut along nelitum langdun longle. Lasi hala computer kepalut lapen ke hala announce latum banghini angbong si atumi abangke chokchedetlo, latum directly alamlo, koson koson pine BJP atum akeklemji pusi nelitum chini. Neli jongjong mathai ha. BJP atum si keklemji pusi neli chini. Atheke alak pen ke ilitum aparty APHLC ke remre lake, neli kroi masi kroi remre lake. Alak abat, 1,47,000 de kani la-an do. Pine to thik ase, isi alam alam example en nang remdetlo tema APHLC. Tame pine 30,000, 40,000, 10,000, 20,000 pen kerem pu abang labang neli believe ji. Tame la-an ke neli believe le lake, unbelieve lake. Athema pulo pote nelitum ke Howraghat LA ke 16 round ande. 16 round anlo, 16 round tangdet pen anke hala box kaheno dokok, ladak box kaheno 16 ta do. 16 ta do along pen ako aphi nelitum 16 round tangdet pen amat 16 ta box keheno pulo. Anke halabangso box, halabangso box nelitum 16 round tangdet pen amat check thulo. Keheno binong lo ma kali ma pu ako recheck thulo, latum kadokave itum chelang pen. Alangtum dolo, alang hadak counting atum ta. Amatsi check lo, kethom abang medetlo. Kethom abang medet amatsi hala table number 4 lapen ke 5 along ekta counting, 6 along ekta, lasi la longthom si isivet 17 round si selamlo. Anke 13 piece dolang. Amat ke hala 13 piece abangke hala abangke VVPAT si counting pu pulo. Amat VVPAT counting amatsi hala VVPAT counting abangke along o apor nanglang, amatsi laso apor ako ahut neli abang hong an vangjuilo, lang nangjun aphan, amat labangso kevang ahut hong along abang halabangso TV thepo abang tartan mati, hadak result abang ladak result out bomlo mati, result pibom mati di. Amatsi halaso un ahut, amatsi neli langjunlo ya, lama do bitbit ya le, ma result out bom mati. Ma result out bom adhu neli abang calculate dunlo, hadak tokdunlo. Hini do bitbit onglo pu kagos ta neli blank paper do, ma blank paper kolom cholai lo, amatsi calculate dun nanglang, counting dun nanglang pu amatsi neli hadak tokdunlo hedi. 14 round, 15 round, laso arni abangke hala answer abang chok chokvet he. Answer abang chokvet. Sitame laso record ke hala alanglitum returning officer along ta ave aphi nelitum la sir atum pen, nelitum sir atum pen nelitum chingki chethanlo, amatsi hadak arjudamlo nelitum. Hatum report nangpi kaprek, nelitum nang report kaprek dak. Anke 16 round along abangke, 16 round along abangke lapu henlo. Hala dak a-answer kipi je inut along pen la-an kelong, inut along pen la-an 16 round along ke, inut along pen la-an 16 round along pen kelong pu. Hadak bangpho, bangpho la-an along, lapen ke nota along la-an along kedam pu kadokave pangrumpet pen lahenlo answer ke pu nangpaklanglo answer abangke. 6,62,000 ne ko-an neli chitine la hadak by heart of the law, lo abang chevan vedet Sersing sir along tegang bom la. Amatsi halaso alo along, anke answer keklang pon ke laso answer ko-an keklang ahok kali ma kalang mo, ini neli try le calculate cholai lo, calculate do. Amatsi calculate pen berlo, anke le damde. Le damde chimilai le damde hala answer, jita anuttin aphan answer kipi pen hala total answer abang chimilai le damde. 10,000 nang eka. Total hala, total answer abang. 10,000 keka. Pulote neli matha ke abatai tin latum batai si hini lapu angbong angbong lo latum, kom se kom ta nai nai ta neli matha ateng pute hat at bar latum chonghulo. Son 10,000, 10,500, 10,000, 10,500. Mane announce po, non announce po mati di. Announce ikpo, la non announce det pen a-result nang out po mati di. Anke laso ke chokvet po de. Chokvet po latum paklang. Anke laso tu ingsam klip pa hala kaprek kaprek pot lapu Delhi along la thak along kopi pi ma laso pot paklang mati. Anke latum computer out lo pute halaso pusi nangcheklang. Anke halaso dhu nangcheklang pu la announce pardet pen hedi. Hadak number prek dak ating he. Plus joy lo atum, anke laso pot ke lole, net lole latum. Net lole plus joy pu lapu bi joy pu. Bijoi pon ke next nang counting pu mati di, round number suppose example 7 pu tame vangthu pu mati di. Anke halaso adhu si latum, laso aphrang ke latum calculate po, inut a-party along ko-an ansi ke-en un me ma, ko-an ansi pakhang an me ma. La-an pakhang lo pute, la-an answer pali latum chithik lappo. Anke lalo ateng ke la announce adhu, latum computer kepalut alongsi thak jai jai pon ke jo, 10,000 bak ke pa-ai chat po hala pu BJP nat ke. APHLC nat ke pakom le pakom. 81,000 pen cross un-edet ke laso arui. Amatsi nelitum 16 round along dhora check lo pulo. Anke lasi, laso ahutsi next pen bangsi non, aphi 16 round pen aphisi, Sir J I Kathar a-vote ke 1,87,000 something la-an ke le. Pute laso aphrang stop verlo, songden si doverlo pusi. 1,81,000 something lason angbong si. Lapu 100, 200, 300 lason si dam. 400 lason he. Laso ala maximum si damlo single point si. Double point nat bang bar un-edetlo si. So ning dukpiklo, ning duklo laso atumi election ke, lake konti ladak democracy li kali. Illegal. Latum illegal lake. Rigging lo ning oilo, ning dukpiklo. Thangta ilitum chevi un-e non. Ilitum aphan tang jakong ave, anang selam jo. Ning duklo. Lasi lake ahokpet kali lake. Ning samse neli lo ke. Ning samse lasi rat det aphan. Stop lama. Rat det aphan Karbi Anglong arat det aphan ning oi-e. Rat det Karbi Anglong inglong arat ke Karbi pen kechenglok, dak Karbi Anglong pen apot inglong aso pu-an ke Dimasa pen chenglok, Aboro, Kuki, Tiwa, Rabha, Naga, Rengma Naga pen chenglok, Kuki pen chenglok, Paite Siam pen chenglok, inglong aso atum an ke pilo.